Ölü Canlar. Nikolay Vasilyevich Gogol. 1. Bölüm. En ili merkezindeki hanın avlu kapısından içeri emekli yarbay ve üsteğmenlerle yüz dolayında canı olan toprak sahipleri gibi orta sınıftan bekar erkeklerin yeğlediği küçük ama şık bir yaylı araba girdi. Ne yakışıklıydı Biriçka'nın yolcusu, ne çirkin, ne fazla şişmandı, ne de fazla zayıf. Yaşı olduğunu söyleyebilmek kolay değildi ama genç olduğunu söyleyebilmek de bir o kadar zordu. Yolcunun kente gelişini hemen kimse fark etmedi. Bir tek hanın karşısındaki meyhanenin kapısı önünde oturan iki Rus köylüsü, onlar da yolcuyla değil, arabasıyla ilgili olarak bir iki şey söylediler. "Vay be, şu tekere bak," dedi köylülerden biri ötekine. "Moskova'ya kadar götürür mü bu teker sence?" "Götürür. Ama bence Kazan'a kadar götürmez." "Kazan'a bence de götürmez." O konuşma da bu kadarla kaldı. Bir de araba hana iyice yaklaştığında beyaz pamuklu kumaştan kabartma çizgili, çok dar ve kendisine kısa gelen bir pantolon giymiş, modaya uygun frakının altından gömleğinin göğüs kısmına tula işi tabanca biçiminde bronz bir iğneyle tutturulmuş plastronu görünen genç biri ardına dönüp arabaya şöyle bir bakmış, sonra rüzgarın az kalsın uçuracağı şapkasını eliyle tutarak yoluna devam etmişti. Araba avluya girince eskinin lokantalı hanlarında Polovov denilen ve ortalık işlerine bakan hizmetli tarafından karşılandı. Bu öyle kıpır kıpır, öyle durduğu yerde duramaz bir adamdı ki yüzünü bile doğru dürüst görebilmek kolay değildi. Elinde uzun bir peçete, üzerinde yakası neredeyse ensesine dayanmış pamuklu bir redingot, saçlarını şöyle bir silkeleyerek hızla yeni müşteriye seyirtti. Yine öyle telaşlı, hızlı hareketlerle önüne düşerek ahşap sofadan geçip üst katta kısmetine düşen odaya götürdü. Oda bildiğimiz odalardandı. Çünkü han bildiğimiz hanlardandı. Hani şu il merkezlerinde odaları 2 ruble karşılığında tutulan, dört yanında erik kurusunu andıran hamam böceklerinin gezindiği, sizinle ilgili her ayrıntıya karşı ölesiye meraklı, sessiz sakin biri tarafından tutulmuş bitişikteki odayla sizin odanızı birleştiren kapının hep bir komodinle kapatıldığı hanlardan. Yapının dışı içi hakkında fikir veriyordu. Çok uzun 2 katlı bir yapıydı burası. Alt kat sıvasızdı. Zaten kibirli bir görünümü olan koyu kırmızı tuğlalar zaman içinde ve değişik hava koşullarının da etkisiyle büsbütün kararmıştı. Üst kat hep olduğu gibi sarıya boyanmıştı. Alt katta hamut, urgan ve ekmek satan dükkanlar vardı. Bu dükkanlardan köşesinde, daha doğrusu köşedeki dükkanın penceresinde bakır semaveriyle bir sibiten satıcısı görünüyordu. Satıcının da yüzü semaver gibi kıpkırmızıydı. Adamın katran gibi kapkara bir sakalı olmasa uzaktan orada 2 semaver duruyor sanılabilirdi. Yolcu odasına göz atarken arabacısı Selifan'la uşağı Petruşka eşyalarını taşıdılar. Başından pek çok yolculuk geçtiği belli, yıpranmış, beyaz deri bavulu getirdiler önce. Kısa boylu bir adam olan Selifan'ın üzerinde koyun postundan bir gocuk vardı. 30'lu yaşlarında gösteren Petruşka ise sert bakışlı, iri dudaklı, iri burunlu bir adamdı. Kendisine bol gelen, efendisinin eskisi olduğu belli bir redingot vardı üzerinde. Beyaz bavulu, üzerinde Karelya kayığından süslemeler bulunan küçük bir maun sandıkla kundura kalıpları ve mavi bir kağıda sarılı kızarmış tavuk izledi. Eşyaların taşınması bitince arabacı Selifan atlarla ilgilenmek için ahırın yolunu tuttu. Petruşka ise köpek kulübesi kadar küçücük karanlık antreye yerleşmeye koyuldu. Kaputunu getirmekle başladı işe. Kaputla birlikte kendine özgü bir koku da geldi buraya. Uşak gereçleriyle dolu çuvalını getirmesiyle özel koku iyice yerleşti odaya. Duvarın dibine kurduğu 3 ayaklı daracık somyasının üzerine hancıdan kopardığı pide gibi yassı yağlı şilteyi attı. Uşaklar bu koşuşturma içindeyken bey aşağıya salona indi.
Yolculuk yapan hemen herkesin çok iyi bildiği salonlardandı burası da. Bütün öbür han salonları gibi yağlı boyayla boyanmış duvarların üst bölümleri isten kararmış, alt bölümleri ise oraya gelip gidenlerin ama daha çok da kent pazarının kurulduğu günlerde ünlü bir iki bardak çaylarını içmek için altışarlı, yedişerli gruplar halinde hana uğrayan yerel tüccarların sırtlarını sürtmelerinden parlamıştı. Duvarlar gibi iskarası içindeki tavan da her yanından küçük cam parçaları sarkan, isten kararmış bir avize asılıydı. Üzeri deniz kıyısına üşüşmüş kuşlar gibi tepeleme boş çay fincanı yığılı tepsisini korkusuzca sallayarak yıpranmış muşambalar üzerinde koşturup duran garsonun rüzgarıyla avizenin camları ince ince titreşip şıngırdıyordu. Duvarlar yağlı boya resimlerle doluydu. Kısacası bütün han salonları gibiydi burası da. Aradaki tek fark tablolardan birindeki perinin göğüslerinin çok büyük olmasıydı. Perinin göğüsleri o kadar büyüktü ki okurlarımdan hiçbirinin bu kadar büyük göğüs gördüğünü sanmam. Aslında nereden, ne zaman, kimler tarafından ülkemize getirildiği belli olmayan, belki de yüksek devlet görevlilerinde bulunan kimi sanatsever soylularımızın, kendilerine rehberlik edenlerin öğütleriyle İtalya'dan satın alıp getirdikleri bazı tarihi tablolarda da doğanın bu türden cilvelerine tanık olmaktayız. Bey önce kasketini, ardından rengarenk yün boyun atkısını çözdü. Bu tür atkıları evli erkeklere karıları kendi elleriyle örer ve nasıl bağlayacaklarını da bir güzel açıklarlar. Bekar erkeklere gelince onlara bu atkıları kimin ördüğünü ben bilmiyorum. Bunu bir tek Tanrı bilir. Bendeniz bu atkılardan hiç kullanmadım. Atkısını da çıkaran bey yemek istedi. Lahana çorbası, gelip geçici yolcular için saklanan birkaç haftalık börek, beyinli nohut, sosisli lahana, kızarmış tavuk, turşu ve böyle yerlerde hiçbir zaman eksik olmayan katmerli tatlı börek gibi hanlara özgü yiyecekler. Kimi sıcak, kimi soğuk olarak müşterinin önüne getirilirken o da garsonun ağzını arama derdindeydi. Hanın eski ve şimdiki sahipleri kimlerdi? Hanın geliri ne kadardı? Patronları dürüst mü? Üçkağıtçı mıydı? Garson bu son soruyu bütün garsonlar gibi üçkağıtçı ki hem de nasıl biçiminde yanıtladı. Günümüzde artık Uygar Rusya'da da Uygar Avrupa'da olduğu gibi pek çok saygıdeğer insan garsonlarla sohbet ederek yiyor yemeğini. Hatta bazen onlarla şakalaşıyorlar bile. Ancak bu beyin sordukları o kadar da boş şeyler değildi. Valinin, meclis başkanının, savcının kim olduklarını tek bir önemli mevki sahibini atlamadan inceden inceye soruşturuyor ama bundan daha da büyük bir titizlikle, hatta belki bunun da ötesine geçen derin bir ilgiyle önemli toprak sahipleri hakkında bilgi topluyordu. Kimin ne kadar canı vardı? Çiftlikleri kentten ne kadar uzaktaydı? Hatta huyları nasıldı? Kente hangi sıklıkla gelip giderlerdi? Bunu bölgenin durumu ile ilgili sorular izliyordu. Ateşli hastalıklar, ölümcül sıtma, çiçek salgınları görülmüş müydü? Basit bir merakla açıklanamayacak kadar ayrıntılı şeylerdi sordukları. Beyin halinden, tavrından ağırbaşlılık akıyor, sümkürdü mü ortalığı inletiyordu. Nasıl beceriyordu belli değil ama burnundan borazan gibi bir ses çıkarıyordu. Bu son derece masum meziyet, lokantanın garsonu tarafından derin bir saygıyla karşılanıyordu ve garson burundan yükselen borazan sesini her duyuşunda saçlarını silkeleyip esas duruşa geçiyor. Boynunu saygıyla yana eğerek bir emriniz mi vardı efendim diye soruyordu. Yemeğini bitiren bey bir fincan kahvesini de içtikten sonra divana geçip arkasına Rus hanlarında içleri yün gibi yumuşak şeylerle değil de sanki tuğla ya da kaldırım taşlarıyla doldurulmuş yastıklardan birini çekti. Esnemeye başlayınca odasına götürülmesini emretti. Yatağına yatıp 2 saat kadar uyudu. Uyanınca garsonun ricasıyla ilgili makama, polise verilmek üzere küçük bir kağıt parçasına adını, soyadını, ünvanını yazdı. Merdivenden inerken garsonun heceleyerek okudukları şunlar oldu. Pavel Ivanovich Çiçikov,
danışman, toprak sahibi, iş gereği yolculuk ediyor. Garson pusulayı hecelemeyi sürdürürken Pavel Ivanovich Çiçikov kente şöyle bir göz atmak için dışarı çıktı. Kent fena değil gibiydi. Öbür il merkezlerinden geri kalır bir yanı yoktu. Taş evlerin keskin sarı boyaları insanın gözünü alırken tahta evlerin kül rengi boyası alçak gönüllüce kendini gizliyordu. Evler bir buçuk ve iki katlıydı. Bir buçuk katlı olanlar taşra mimarlarının hep çok güzel buldukları ve asla vazgeçemedikleri asma katlı evlerdi. Yer yer tarla genişliğini alan yollar ve bitmek tükenmez tahta çitler arasında zaman zaman gözden yiten evler, zaman zaman da üçerli beşerli öbekler halinde ortaya çıkıveriyorlardı. Bunlar daha canlı, daha kalabalıktı. Orada burada üzerindeki çizme ya da çörek resimleri yağmurla hemen tümüyle silinmiş tabelalara rastlanıyordu. Mavi bir pantolon resminin görüldüğü bir tabelada Arşovalı bir terzinin adı görülüyor. Şapka, kasket satan bir mağazanın üzerinde ise Vasily Fyodorov Avrupalı yazısı göze çarpıyordu. Bir başka tabelada bir bilardo masası ve farklı iki adam resmedilmişti. Bizde tiyatrolarda oyunun en sonunda sahneye giren konuklar böyle giyinirler. Oyuncular kollarını hafif geri atmış, isketalarıyla topa nişan alıyorlardı. Çapraz tuttukları bacaklarıyla da az önce havaya sıçrayarak bir dans figürü yapmışlar gibi bir izlenim bırakıyorlardı. Resmin altında şunlar yazıyordu. Bilardo salonu böyle olur. Kaldırımda zaman zaman üzerlerine ceviz, sabuna benzeyen bir takım çörekler konulmuş masalara rastlanıyordu. Bir lokantanın tabelasında da üzerine çatal saplanmış iri bir balık göze çarpıyordu. Ama bugün özlü bir anlatımla içki evi deyiverdiğimiz bu kurumların tabelalarında en sık göze çarpan resim iyiden iyiye kararmış iki başlı devlet kartalı resmiydi. Kaldırımlara kaldırım diyebilmek zordu. Gidip parka da bir göz attı. Birbirinden bodur ve cırız ağaçlara altlarından üçgen biçiminde yağlı boyayla yeşile boyanmış çok hoş ayaklar destek oluyordu. Bu ağaç çağızlar sazdan daha uzun boylu olmamalarına karşın parkın açılışı dolayısıyla gazetelerin yazdığına bakılırsa belediye başkanımız sayesinde kavurucu yaz sıcaklarında ulu ağaçlarının gölgeleriyle halkımıza serinlik verecek böyle bir park kazanmakla kentimizin güzelliğine güzellik katılmıştı. Öte yandan bu güzellik karşısında heyecanlanan yurttaşlarımızın yüreklerinin göğüs kafeslerinden adeta fırlamak üzere oluşu ve Sayın Belediye Başkanı'na duydukları minnetle gözyaşlarının sel olup akışı karşısında duygulanmamak elde değildi. Tahta kulübesinde oturmakta olan bekçiden gerektiğinde kiliseye, devlet dairelerine, valiye en kısa yoldan nasıl gideceğini sorup öğrendi. Sonra kentin ortasından geçen ırmağa bir göz atmak için o yana yöneldi. Bir direkte gördüğü afişi daha sonra odasında dikkatlice okumak üzere koparıp cebine koydu. Tahta kaldırımda yürümekte olan, giyim kuşamı hiç fena sayılmayacak bir kadına dikkatle baktı. Kadının hemen arkasında elinde bir bohçayla asker giysili bir çocuk yürüyordu. Sonra iyice belleğine kazımak ister gibi gözünü dört açıp çevresini dikkatle inceledi. Ardından da doğruca hanın yolunu tuttu. Odasına çıkarken merdivenlerde garson kendisini hafifçe kolundan tuttu. Çayını içtikten sonra masaya geçti. Bir mum getirilmesini emretti. Cebine attığı afişi çıkarıp mumun alevine yaklaştırdı. Bir gözünü hafifçe kısarak okumaya başladı. Aslında fazla dikkate değer bir şey yoktu afişte. Bay Totsebu'nun bir dramı duyuruluyordu. Rolla'yı Bay Popliv'in, Koray'ı Bayan Ziyablova oynuyorlardı. Öbür rollerde pek önemli olmayan oyuncular vardı. Buna karşın onların da adlarını sonuna dek okudu. Hatta parter fiyatlarına bile baktı. Afişin vilayet matbaasında basıldığını öğrendi. Acaba bir şey mi var diye afişin arkasına bakmayı bile ihmal etmedi. Bir şey bulamayınca gözlerini ovuşturdu. Afişe özenle katlayıp eline geçen her şeyi içine atmaya alışkanlık haline getirdiği küçük sandığına koydu.
Gün galiba bir porsiyon soğuk dana eti ve bir şişe kvasla sona erdi. Büyük Rus İmparatorluğu'nun kimi yerlerinde dedikleri gibi dehşetli bir horultuyla eşliğinde sımsıkı bir uyku başladı. Ertesi günü tümüyle ziyaretlere ayırdı. Kentin hemen tüm üst düzey yöneticilerini ziyaret etti. İlk önce valiye gidip saygılarını sundu. Vali de onun gibi ne şişman ne zayıftı. Boynunda bir Anna nişanı asılıydı. Ama söylenenlere bakılacak olursa bunun yıldızını da almaya adaydı. Çok iyi bir adamdı. Hatta bazen tül üzerine nakış bile işliyordu. Valiyi vali yardımcısı, savcı, mahkeme başkanı, emniyet müdürü, mültezim, devlet fabrikaları müdürü izledi. Dünyadaki bütün yüksek mevkileri sayabilmek ne yazık ki çok zor. Ancak biz şu kadarını söylemekle yetinelim. Yeni gelen ziyaret konusunda olağanüstü bir titizlik ve çaba sergiledi. Sağlık müfettişiyle il mimarına bile saygılarını sunmayı ihmal etmedi. Sonra arabasında oturup uzun uzun başka kimleri ziyaret edebileceğini düşündü. Ama kentte başka memur kalmamıştı. Ziyaret ettiği görevlilerle konuşurken onları ustaca pohpohlamış, hepsinin gözüne girmeyi başarmıştı. Valiyle konuşurken söz arasındaymış gibi zat-ı alilerinin yönetimindeki ile girerken cennete girer gibi bir duyguya kapıldığını, kentteki bütün yolların kadifeden farksız olduğunu, kentlerimize böyle bilge yöneticiler atayan hükümetin alkışı hak ettiğini söylemişti. Emniyet müdürüne bekçi kulübelerindeki bekçilerle ilgili adamın çok hoşlanacağı şeyler söylemiş, vali yardımcısı ve mahkeme başkanıyla konuşurken de her ikisi de 5. dereceden memur olmalarına karşın sözde yanlışlıkla 2 kez ekselansları deyivermiş. Bu da adamları son derece mutlu etmişti. Bu çabalar sonuç vermekte gecikmedi. Vali hemen o akşam evinde düzenlediği toplantıyı onurlandırmasını rica etti. Bunu öbür memurların çağrıları izledi. Kimi yemeğe, kimi oyuna, kimi de bir fincan çay içmeye çağırdı. Görüldüğü kadarıyla ziyaretçi kendinden söz etmekten kaçınıyor gibiydi. Söz edecek oldu mu da belirgin bir alçak gönüllülükle son derece genel nitelikte şeyler oluyordu söyledikleri. Ve böyle durumlarda konuşması sanki kitabileşiyordu. Kendisi bu dünyada önemsiz bir solucandan başka neydi ki? Öyle uzun uzadıya üzerinde durmaya değecek biri değildi. Feleğin çemberinden geçmişti. Resmi görevi sırasında gerçek uğruna nelere katlanmamıştı. Bu uğurda pek çok düşman kazanmış, hatta bunlardan canına kastedenler bile çıkmıştı. Artık kendine huzur bulacağı bir yer arıyordu. Yolu buraya düşmüşken de kentin önde gelen yöneticilerin saygılarını sunmayı görev bilmişti. Yeni gelenle ilgili olarak kente öğrenilebilenlerin hepsi bu kadardı. Valinin evindeki akşam toplantısı için hazırlanması 2 saatten fazla sürdü. Giyimine kuşamına büyük bir titizlik gösterdi. Öğle yemeğini yedikten sonra biraz şekerleme yaptı, sonra su istedi. Diliyle şişirdiği yanaklarını uzun uzun sabunladı. Sonra garsonun omuzundan havluyu aldı. Burnundan 2 kez gürültüyle soluk vererek garsonun yüzüne sular sıçrattı. Kulak arkalarından başlayarak tombul yüzünü güzelce sildi. Sonra aynanın karşısına geçip plastronunu taktı. Burnundan sarkan 2 kılı koparttı. Yanar döner noktacıklarla dolu parlak kırmızı frakını giydi. O işte bitince aşağı indi. Arabasına binip tek tük evlerin pencerelerinden sızan ışıkların cılız aydınlığında alabildiğince geniş yollardan geçti. Valinin evi balo veriliyormuşçasına ışıl ışıldı. Arabaların fenerleri yanıyor, kapıda 2 jandarma duruyordu. Uzaktan arabacıların bağırışları duyuluyordu. Kısacası her şey olması gerektiği gibiydi. Salona girince Çiçikov kamaşan gözlerini bir an yummak zorunda kaldı. Mumlardan, lambalardan ve hanımların giysilerinden yansıyan ışık gerçekten göz alıcıydı. Her şey bir ışık seli içindeydi. Siyah fraklı beyler salonda, kimi tek başına, kimi birkaç kişilik gruplar halinde dolaşıyorlar. Tıpkı Temmuz sıcağında açık pencere önünde kelle şeker kıran
yaşlı kilercik kadının ufaladığı ışıltılı şeker parçacıklarına konup kalkan sinekler gibi salonun bir orasında bir burasında görünüyorlardı. Kilerci kadının çevresinde toplanan çocuklar, kadının çekici kaldırıp indiren sertleşmiş elinin hareketlerini ilgiyle izlerken, sinek filoları hafif bir rüzgarla havalanarak, oralar onlardan sorulurmuş gibi tam bir gözü karalıkla saldırıya geçerler. Güneşin yaşlı kadının zaten pek iyi görmeyen gözlerini kamaştırmasından da yararlanarak, kimi tek başına kimi gruplar halinde bu lezzetli parçalar üzerine atılırlar. Ama doğanın mevsim gereği her adımda kendilerine cömertçe sunduğu lezzetlerle zaten karınları tok olduğundan buraya yemek için değil, kendilerini göstermek, şeker parçacıklarının üzerinde ileri geri gidip gelmek, ön ya da arka ayakçıklarını birbirine sürtmek, kanatlarının altını kaşımak ya da öne uzattıkları ayacıklarını başlarının üzerinde uçturmak, gerisin geri uçup gitmek, oluşturdukları yeni filolarla yeniden dönmek gibi amaçlarla gelirler. Vali koluna girerek kendisini eşiyle tanıştırdığında Çiçikov daha çevresini doğru dürüst inceleyememişti bile. Valinin eşine karşı da hiçbir yanlışı olmadı. Ünvanı ne fazla büyük ne de küçük, orta yaşlı birine yakışacak iltifatlar etti ona. Dans eden çiftler öteki konukları duvar diplerine doğru sıkıştırınca ellerini ardında kavuşturan konuk büyük bir dikkatle dans edenleri izlemeye başladı. Hanımların çoğunun giyimi son derece şık ve modaya uygundu. Ötekilerse bir taşra kenti olan kentlerine Tanrı'nın bağışladıklarıyla yetinmişlerdi. Erkekler her yerde olduğu gibi burada da iki türdüler. Bir grubu zayıf olanlar kadınların başına toplanmışlardı. Bunlardan kimilerini Petersburglu erkeklerden ayırmak kolay değildi. Son derece zevkli kesimi ve taranışlarıyla favorileri tıpkı onlarınki gibiydi. Tıpkı onlar gibi sinek kaydı tıraşlıydılar. Hanımların yanında kendilerini kasmadan rahatça oturuşları, Fransızca konuşmaları ve yaptıkları esprilerle onları güldürmeleriyle de Petersburglu erkeklerden bir farkları yoktu. Öbür tür ise şişman, daha doğrusu tıpkı Çiçikov gibi ne fazla şişman ne fazla zayıf erkeklerden oluşuyordu. Bunlar öncekilerin tersine kadınlara pek sokulmuyorlar. Valinin uşağının yeşil örtülü masayı whist oyununa hazırlamaya girişip girişmediğini anlamak için sürekli çevrelerine bakınıyorlardı. Dolgun, toparlak yüzlüydüler. Kiminin yüzü sihirli, hatta çiçek bozuğuydu. Saçlarını öyle kestirmişlerdi ki ne perçemleri, ne kakülleri, ne de bukleleri vardı. Ya çok kısa kesilmişti saçları ya da yalanmış gibi kafalarına yapışıktı. Sert ama yuvarlak yüz çizgileri vardı. Bunlar kentin önde gelen saygın memurlarıydı. Şu var ki şişmanlar zayıflara göre daha iş bilir, daha becerikli oluyorlar. Zayıflar fazlaca önemi olmayan işler yaparlar. Avara kasnak gibidirler. Ayakları pek yere basmayan, havai, güvenden yoksun bir yaşam sürerler. Şişmanlarınsa asla dolaylı, derme çatma işleri olmaz. Doğrudan ve sağlam iş tutarlar onlar. Bir yere oturdular mı sımsıkı, güvenilir biçimde otururlar. Oturdukları yerden çatırtılarla da yükselse onlara bir şey olmaz. Dış görünüşlerine önem vermezler. Zayıflarınki gibi ustalıkla dikilmiş frakları yoktur. Ama ceplerinde Tanrı'nın bereketi, bolluğu görülür. Zayıflar 3 yıl içinde hemen bütün canlarını rehine bırakmak zorunda kalırlar. Şişmanlarsa hep sakindir. Kentin ucunda uygun bir ev mi gördü, karısının üzerine alıverir. Derken öbür uçta bir başka ev alınır, ardından kent yakınlarında bir köyceğiz edinilir. Onu hiç eksiği olmayan büyük bir köy izler. Sonunda da Tanrı'ya ve devletine sadakatinden kusur etmeyen, herkesin saygısını kazanmış biri olarak memuriyetten ayrılıp köyüne yerleşir. Ve orada tuz ekmek paylaşmayı bilen bir toprak sahibi, anlı şanlı bir Rus beyi olarak Gönenç içinde yaşar gider. Öldüğünde mirasçılarının yine zayıflardan olduğu görülür. Ve bunlar tam da Ruslara yakışır biçimde
Babadan kalma malın mülkün altından girer, üstünden çıkarlar. Oradaki insanları incelerken Çiçikov'un aklından buna benzer şeylerin geçtiğini gizleyecek değiliz. Bunun sonucu olarak da şişmanlar arasına katıldı. Hemen hepsiyle tanışmıştı zaten. Hepsi tanıdığıydı. Son derece gür, kara kaşlı ve sanki "Gel hele kardeş, yan odaya geçelim. Sana orada bir şey söyleyeceğim." der gibi sol gözünü kırpıp duran savcı aslında ciddi ve çok konuşkan biri olmayan biriydi. Sonra kısa boylu, nüktedan, filozof, posta müdürü, son derece aklı başında, sevecen bir insan olan yargıç eski bir dostlarıymış gibi selamladılar Çiçikov'u. Çiçikov da fazla coşkulu olmamakla birlikte yine de hoş bir biçimde karşılık verdi bu selamlara. Bu arada yeni tanıştıkları da oldu. Bunlardan ilki nazik, saygılı bir toprak sahibi olan Manilov. Öbürü ilk bakışta beceriksiz, sakar biri gibi görünen ve daha tanışırlarken ayağına bastığı için özür dilemek zorunda kaldığı Sobakeviç'ti. Tam Sobakeviç kendisinden özür dilerken Çiçikov da kibar bir selamla viste çağrıldığını bildiren kartı aldı. Hep birlikte yeşil masaya geçtiler ve yemeğe kadar da orada kaldılar. İnsanlar nihayet kendilerini ciddi, önemli bir işe kaptırdıklarında hep olduğu gibi bütün konuşmalar kesildi. Konuşmayı çok seven posta müdürünün bile oyun kağıtlarının dağıtılmasıyla birlikte yüzünün düşünceli bir hal aldığı, alt dudağının üst dudağını kapattığı ve oyun sonuna dek de böyle kaldığı görüldü. Resimli kartları masaya vurarak atıyor. Örneğin kızsa attığı kart "Yürü bre, koca papaz karısı seni" diyor. Papazsa "Gidinin Tambovski mujiği" diyordu. Yargıçsa ona şöyle karşılık veriyordu: "Papazı da karısını da bıyıklarından yakaladım." Hemen herkes kartları ellerini masaya vurarak atıyor. O arada da şöyle bir şeyler söylüyordu: "Hayda, bu karo nereden çıktı şimdi?" Bazen de kendi aralarında taktıkları adlarını bağırıyorlardı kağıtların. Buna sinek değil kurt derler. Buna da kurt yeniği. Ya bu maça beyine ne buyurulur? Oyun bitince hep yaptıkları gibi yüksek sesle oyun hakkında tartıştılar. Yeni gelen de katıldı bu tartışmaya ama olağanüstü bir ustalıkla. Böylece de herkes ne kadar incelikli, tatlı bir dili olduğunu görmüş oldu. Örneğin asla "siz falanca kağıdı atınca" demiyor. Zat-ı alileri öyle oynamayı uygun görünce bendenizi de kendilerinin ikililerini kırma onurunu ve bahtiyarlığını bahşetmiş oldular diyordu. Tartışmalarda hasımlarıyla daha sıkı bir uzlaşıya varmak, gönül hoşluğuna ulaşmak için her zaman mineli gümüş tabakasını uzatırdı onlara. Hoş koku versinler diye konuldukları belli iki mor menekşe olurdu tabakasının dibinde. Ama konuğun en fazla ilgisini çekenler az önce sözünü ettiğimiz toprak sahipleri Manilov'la Sobakeviç'ti. Mahkeme başkanıyla posta müdürünü bir köşeye çağırıp hemen onlar hakkında ayrıntılı bilgi edindi. Sorduğu birkaç soru yeni gelenin yalnızca meraklı değil, aynı zamanda son derece ciddi, işini bilir biri olduğunu gösteriyordu. Çünkü ilk öğrenmeye çalıştığı şey her birinin kaçar canı bulunduğu ve çiftliklerinin ne durumda olduğuydu. Adlarını, baba adlarını, soyadlarını öğrenmeyi daha sonraya bırakmıştı. Kısa sürede çiftlik sahiplerinin her ikisini de kendine hayran bırakmayı başardı. Henüz yaşlı denilemeyecek bir adam olan ve şeker gibi tatlı gözlerini her gülüşünde kısan Manilov müthiş sevdi Çiçikov'u. Elini uzun uzun sıkarken kentten kendi deyişiyle yalnızca 15 versta ötede olan çiftliğine ziyarette bulunarak kendisini onurlandırmasını rica etti. Çiçikov da başını incelikle öne eğerek ve onun elini aynı içtenlikle sıkarak bu ziyareti yalnızca büyük bir istekle değil, aynı zamanda kutsal bir görev gibi görerek yerine getireceğini söyledi. Sobakeviç'e gelince Rusya'da bile soyları tükenen bahadırların ayağına ancak olabilecek, o nedenle de bir yerlerde uyabildiği bir başka ayağı bulmanın
pek kolay olmayacağı kocaman çizmelerinin topuklarını birbirine vurarak son derece kısa ve özlü bir şekilde "Bana da buyurun," dedi. Çiçikov ertesi gün emniyet müdürünün evine öğle yemeğine gitti. Yemekten sonra saat 3 civarında oturdukları whist masasından kalktıklarında saat sabahın 2'siydi. Burada da Nozdirev adında bir çiftlik sahibiyle tanıştı. 30 yaşlarında, biraz pişkin, teklifsiz biriydi. Birkaç sözcükten sonra Çiçikov'a sen demeye başlamıştı. Savcı ve emniyet müdürüyle de senli benli konuşuyor, her ikisiyle de oldukça samimi olduğu izlenimini bırakıyordu. Ama oyuna oturduklarında emniyet müdürünün de savcının da Nozdirev'in her hareketini, attığı hemen her kağıdı büyük bir dikkatle izlediklerini fark etti. Ertesi akşam mahkeme başkanının evine konuk oldu. Ev sahibi ikisi kadın olan konuklarını üzerinde yağlar ışıldayan, pek temiz sayılamayacak bir hırkayla karşıladı. Sonra vali yardımcısının evindeki akşam yemeğine, mültezimin evinde büyük bir öğle yemeğine, savcının evinde ev sahibinin küçük dediği ama oldukça büyük bir yemeğe, kilisedeki bir ayinden sonra belediye başkanının evine ufak tefek bir şeyler atıştırmaya çağrıldı. Ama bu da büyük bir öğle yemeğine dönüştü. Kısacası konuğun boş tek bir saati bile kalmıyor, handaki odasına ancak yatmak için uğruyordu. Her yerde, her konuda söyleyecek sözü vardı. Deneyimli bir salon adamı gibi davranıyordu. Örneğin at yetiştiriciliğinden mi söz ediliyor? Başlıyordu haralar üzerine konuşmaya. Cins köpeklerden mi söz ediliyor? Bu konuda da son derece işe yarar görüşleri oluyordu. Yürütülmekte olan mali bir soruşturma üzerine yorumlar mı yapılıyor? Hemen hukuktan nasipsiz olmadığını gösteriyordu. Bilardo'dan mı söz ediliyor? O konuda da en ufak bir açık vermiyordu. Hayırseverlik ve hayırseverlerden mi söz ediliyor? Bu konuda da hatta gözleri yaşararak çok hoş şeyler söylüyordu. Konu sıcak şarap yapımı mı? Bu konuda da engin bilgisi vardı. Gümrük muhafaza memurlarından söz ediliyorsa eğer, sanki kendisi de gümrük muhafaza memurluğu yapmış gibi bu konuda da yetkin yargıları vardı. Ancak burada ilginç olan bütün bunları söylerken gayet ciddi, ölçülü, ağırbaşlı olmasıydı. Sesi ne fazla yüksek ne fazla alçaktı. Tam gerektiği gibiydi. Sözün özü, ne yandan baksanız aklı başında adam gibi bir adamdı. Bütün memurlar onun kentlerine gelmesinden hoşnuttular. Vali onu iyi niyetli biri diye tanımladı. Savcı becerikli, jandarma albayı çok bilgili, mahkeme başkanı bilgili ve saygıdeğer, emniyet müdürü saygıdeğer ve sevecen, emniyet müdürünün karısı ise çok sevecen, çok çok nazik diye tanımladılar. Birilerinin iyi yanları üzerine 40 yılda bir konuşan Sobokayeviç bile kentten oldukça geç bir saatte çiftliğine döndükten sonra soyunup kısacık karısının yanına uzanınca "Canımın içi," dedi. "Bugün valinin ve emniyet müdürünün evlerindeki yemeklere katıldım ve danışman Pavel Ivanoviç Çiçikov'la tanıştım. Çok hoş bir adam." Karısı onun bu sözleri üzerine "hı" diye bir ses çıkardı ve ayağıyla onu itti. Konuk böylesine hoş izlenim yaratmıştı kentte ve bu izlenim kendisinin hemen tüm kent halkının ağzını şaşkınlıktan açık bırakan, okurlarımızın da çok geçmeden öğrenecekleri tuhaf bir özelliği, garip bir girişimi ya da taşra kentlerinde söylenildiği gibi hiç beklenmedik bir davranışı ortaya çıkana dek de sürüp gitti.